Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Nizor wotón Arkan dec. Ahammok kafer militeri ókkol. Militeri óileyo no raké musolmanottí. Hondilla fitaler. Yá Arkainna Rohingya musolman zatire. E Mog terrorist military group ibá sorhar. Sára duniyaittún zettór mazé terrorist boni giyé goi. Adonguadi, e adonguadi zin Mog kafer ókkol asé. Honó decót no, hoto decóttu hoto zon loi zaiyóre. E báca ókkolore hóde tuáñra Arkanottú Rohingya zati céc gorí félo, no táke fán. Añárar rotonor mazé añára bóle zeén niki fare céc gorí félai. Allar rahámote aró de asé mozulum maa bóinaindor e duaye milai diyé hare, zibá niki dilor mazé beckon sára dúkabadi no gorí ekkán boi wada loi e Arkanor zobinor mazé aijjó asé. Larái gorát, e Mog kafer ín loi. Allah rakók ar hefazot gorí. Allattún tuáñra Rohingya Arkanor zobinor maa boin, baf báiyain, aró mago dua, fañs wokto nomazor hát tuli. Zibá hoó, Rohingya Arkan decór zetukkún maa boin baf báiyain asó, tuáñrar óilde héru. Ducmon ókkol fisé fisé lagi táki. E ducmone goittó sail beci banaibólla ziro. No fare, aijjó asé, incáallah dua héru. Tóile name aró no buzíbo kiyá? E zobanar mazé buzái diya fore. Icára to hotá hono no buzé. Tóile zibá nam in chief commander Rohingyar freedom fighter. Aró Abu Ammar Jononi, tuáñra de faro de. Sini bekkúne. Aró asé Arkan self defense goré mazé honnúa. Tóile Rohingya maa boinainde hoódde haré só. Bodola loibolla entezarot asé dé. E Abu Ammar Jononi, freedom fighter, in chief commander. Ó añárar Allah, tor cúkuriya, ek hotá loi táke farot goliya, zibá in chief commander, Mog Borma nam fúnile dar, asé zibá name Abu Ammar Jununi, Arkan decór Rohingyar aró híru. Ó añárar Allah, tor cúkuriya. Zennan sai ennan añárar Allah milai fala. Iyar age accíl añárattún 40-45 bosór lóti. Dec bidecót thiañ hái hái táke ar Ruáingga Arkan decór maa boinain baf báiyaindóre dúka di di. Ze hoctó gorí, ze mehénnot gorí, ó Allah, taralla thiañ foicá dil de tuli. Háiye boi boi, beçi fuain cámme tulói, Arkan honó ham entezar tará de noi. Bidecóttun de, dec bidecóttun ze thiañgún tuli, tarár hañsé dilo de fathái. Górot maze beçi fuain sai sai e thiañ boiçát hái hái. Añárar Ruáingga Arkan decót zendilla asé musolman zati, zare tare biccác gorí afon thari. Abu Ammar Jununi, in chief commander, Mog Borma fúnile ar gathí bira eri eri dar. Arkan decór Ruáingga, aró bái boinain, aró baf báiyain, Arkan eri zaibo bóli beci dhorai. Endin hamot zai, zibá asé Ruáinggar híru, murar faror bútore tái, hoódde honódin Allah zodi zane basai raké, Arkanore añí Abu Ammar Jununi no zaiyum felai. Nombor Jununi, Ruáingar aró zibá asé re hiru, ducmon ókkol ducó nái, lage ibár fise fise aró de tái. Boddoilla harhána goijjé ducmon fise lagi tái, banaibólla cesta goijjíl aró ziru. Allah hoódde Abu Ammar Jununi aró Ruáingar hiru. Hon hálot no faribá banai ziru. Ar Abu Ammar Jununi incis komandar, ehón murar farot tái. Lorai gorér Mok kafer loi, betaime dine raite, honó zira nái. Banaito de sai, aró ducmon fúañti fise laga tái. Aró goríbolla ziru beci niti cesta gora tái. Ó mor Allah. Ó mor Allah, tor cúkuriya, ducmon ókkol sailé aró lagi fúañti tái. No faribá honó hálotot hiru banai ziru. Sára duniyaittún, sára duniyaittún ibár cúkuriya gorér, foti masot fañs tiyar zai. Abu Ammar Jununilla dua mager aró, sára duniyar musolman aró ma baf hákku zai. Abu Ammar Jununi, sára duniyar bekkúne sine, ibá aró Ruáingar hiru. Ruáingar bútottún fetali botkal háilde thiañ bidicottún. Hoódde tará mori gilgói añárar códori, ki gorítam mela añárar ufai óibo ki? Abu Ammar Jununi, incis aró mujahed, alekinor asé komandar, Mok Borma fúnile kelai, Mok Borma nam fúnile beci durottún dar. Abu Ammar Jununi, ze cómot Rakáno goli, hoiyé de no lagibo kiyór modotor, añí noiyum zoruri. Hoi félaiye, kiyóttun no loiyum añí modot. Allattún sai, Allaye dibo añáre modot. Murar Arkan decór faror bútot tái. Zedún zaiba Bangladecór kembor nojuwan, Arkan Ruáingga zati, sai táikko keén tuáñra tura gorí. Arkan decór zibá asé hiru ruzu, aró sotuli. Zetoi óibo larar fos, etoi óibo mohónna kúci. Abu Ammar Jununi, incis komandar, táigiyé goi murar jonglor bútor. No sai ibár bibi buddir sára, no sai haijja faijja foijja dustidarir ador doya. Ikká ekká bafi bekkún zog Arkan decót. Nizor rotonolla larai sendai óibolla. Ar hóde Abu Ammar Jununi, hon hálot no zaiyum Arkanore eri, zeto din ar jisimot foran Yalla rake basi. Wada dilo, oinno zonor dhoilla main, Arkan decór Ruáingga dhorar naki duka dibo. 40-45 bosór Arkanolla ham gorér hoi bidicór thiañ bekkún háilo. Dhor lage de baf bái ma boinaindottún, naki dukkót félai dibo re duka. Incis komandar Ruáinggar hiru ai, koumor sámne ai, wada dile Arkanore hon hálot no zaiyum félai. Mujahetor fañja, mujahetor fañ, sáti zennin asé re fáñti, duzon de tákile lorai gorí zaiyum mokafir loi zuddo gorí, no zaiyum hon halotot. Hóde Ruáinggar hiru name aró zibá asé Abu Ammar Jununi, incis komandar Arkanot, dilot maze mokafiror dhor kessú no rakí. Dula duli aijja 20 60 bosór zargói de Arkanot. Rohingyar fore ki zulumgán soli, Mok kaferor cámmettú nái. Mok kafer loi lorai goijjum añára tiyai tiyai. Ma boinainor bodola loiyum, en keén zulum gorer terere sorhar militeri zai. Arkan bekkúlla guri héndilla uggúa añáralla hoiya. 60 bosór guzori dar sóke no dekí. Allah diye modot Rohingyar, Firoz Ziba name asé, in chief commander Abu Ambodar Jununi. In chief commander nam funile Mok kafere boturottún serai serai dar. Abu Ammar Jununi murar faror bite iba. Abu Ammar Jununi Arkan decor faror bitore raite dine mehnot gori iba din harar. Mok kafer funile nam boturottú waniyan felai atottún aró dai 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 duñri de zar. Asé falla Abu Ammar Jununir fati. Fote fote lukai táki añárare maribolla niti táke entezar. Ó añárar Allah to cukuriya. Botkal bade milai dila Arkan decor Ruháingar hiru. Ducmon fise lagi banaibolla beci sailo aró ziru. Allah bade cót duniyat kiye no faribo. Kessú gori ducmon raite dine táile fikir gori. Allattún mago. Allah rakó zane ebadot gori. Betailla Mok kafer muntun aró. Allah rakó kibare ebadot gori. Zennan hoilo komor cámeti, e wada falon no táke aró murat jongolot goli. Roton Arkan hon halotot hoi no zaibo eri. Zeto din basi raké Allah, jisimor bitore dorbot fora táki. Yián to hodin giyói soli, dui tin din fore hoiye, Mok kafer loi zuddo goijjum melaye na. Bát faní bekkún cúri di, Rohingya Arkani accíl fote gañr. Tosara boni gosara. Militeri kafer ókkol mara bái, Mok bagirata. Kessú mari, kessú felaye haçi. Aró kessú zali oinno diye yó bái furai. He Mok kafer ziba asé terrorist aró Mok bagi e fati. Ini zulumi gora báiye sorhar militeri fara dar tara sohóide táki. Jenosaid kaiya koum ibare Arkanottún zan foran loi taito nodi dóngco goribar surot loi laimme tara e soluk gori. Ruháingar hiru ziba name asé in chief commander Abu Ambor Jununi. Mok Borma funile bout durottún dhorai aró cámme nuai beci agundar. Ziba tar nam forir bái, tuáñrar singar name Hafez bái. Kettún laile are ó bái kondai lombor fati di zairai. 01872178230. Arkan decor Ruháinga freedom fighter asó ziba Ruháingar irur, hirur fuati, tagor niti sahati, Añárar fúañti, Allah rakó tuáñrare jane basai. Mog zalem kafer, terrorist, Mog bagi, terrorist, sorhar militeri, inottún hárai Allah zoton gorí. Dudor masi, gura, bura, juan hoca, kessú no sai, mari fele, te kuduloti Rohingyar bidan no táke fán Arkan decót bái. Assalamu alaikum wa rahmatullah.